Puraki mengkalinga caritanna kalukue sibalawwe. Ka iyatu kalukue pa yase onroanna di lao yawa. Aggore kalukue, akkada, "O lao, anronroammu." Matte laowe. Kadangka ka yawae. Oh, micawa ladde kalukue. Oh, japa onroammu lao payawako. Yallalo yammamputuko. Yallalo yassempako. Yallalo yammejjako. Iti garidi tanre ponrottae. Ipabbicawai kasi laowe. De mettapa engka punna darae, meladde manre kaju lao, pasibawa santang. Na iyaro punna darae, de apa nulle makkenre'e. Ao nala, bou, naggasa pattuttu, passoppa iyaro kalukue. Ammatte laowe makkada, "O kaluku, mapako?" Kada mapaddika maissoppaki kae. Kada lao iyana tompe aja mabborro ladde maccarita, namo matanre onroammu. De nametta papurane ro tappa sampu kalukue sideppe nasiseng laowe. Tappa kada, "Huh, pasela tokki ko." Kada sela-sela mapaddiki mai. Nakkada iyana tompe aja mabborro ladde, mpabbicawai ka onnang. De nametta pa allisuni punna darae. Kira-kira pa yakko engka punna dara, dua mena palisu. Ciddi lao, ciddi kaluku. Tegai jujung? Agai jujung? Laowe. Degaga punna dara pa yakko lao siba kaluku mena palisu, kalukue na jujung, laowe na pakkoi, degaga. Laowe pai jujung, kalukue na biccang, aggora laowe. O kaluku, anroni onroammu. Matte kalukue, kada engka ka mai, madodonni. Engka ka mai yawa laowe, iko siase, mucawa ladde si laowe. Lettu bolana, Pak, kabbuani kaju lao. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yang kami muliakan Gurutta Pak Imam beserta jajaran, yang kami muliakan pemerintah setempat, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, yang saya muliakan seluruh ibu-ibu majelis taklim Desa Pananrang, yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipanjangkan umurnya, murah rezekinya, pokokna makanja maneng. Wabil khusus kepada seluruh keluarga almarhumah tomatoa malebbitta Puang Benga. Mudah-mudahan berkumpulta pada malam ini, Bapak Ibu sekalian, nasaba iyatu almarhumah makkukue nangoloanni sininna karesoanna wettunna tuo ko lino. Degaga pakkattana Puang Allah Ta'ala pancajiki ko lino sangadinna meki massompa. Iyanatu ampai maripi engkalinga aya'na Puang Allahu Ta'ala mappuada makkadae, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Pura de'na pancaji Puang Allah Ta'ala jingnge nika rupa tauwe sangadinna sompa. Makkadagaki de' nengka namassompa jingnge, pura muto. Nikia kaminang mega sikkiri'na pada saat itu, sebelum diciptakan Adam, makhluk yang paling banyak zikirnya adalah jin. Akan tetapi cakkalupai kasi jingnge. Ciddi sipa nappunnai ampai cakkalupa lao ri Puang Allahu Ta'ala. Aga sipa nappunnai jingnge sehingga tidak mau lagi menyembah kepada Allah? Ri wettu ripancajinna Adam, tappa mappuada Puang Allah Ta'ala, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Kecuali iblis yang tidak mau hormat kepada Adam. Nasaba magai, aba wastakbara wa kana minal kafirin. Nasaba nappunnai ri laleng watakkalena sipa mabangkae dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ko engka tau mabangka, Pak, appona itu kapang iblis e. Iyanatu ampai dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kehadiranta pada malam ini, ciddimi, Pak, nita Puang Allah Ta'ala iya essoe, iya wennie. Aga nita Puang Allah Ta'ala iya wennie? Ata. Bukan karena bagusnya jilbabta, Bu, bukan. Pallessu ita jilbana. Alhamdulillah, iye kapa majelis taklim Kabupaten Pira tuli le jilbana, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi bukan karena padilianya ketampananta, kecantikanta, semua ada masa waktunya. Inna akramakum indallahi atqakum. Sesungguhnya yang paling mulia di hadapan Allah tiada lain adalah orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka tau esso matena yaddappai ko tauwe, karena dia orang terkenal di dunia, tapi belum tentu yaddappai ko malaikatna Puang Allahu Ta'ala. Ada orang pa esso matena degaga tu maddappai kasi, nasaba to kasi-asi, tapi belum tentu, Bapak Ibu sekalian, bisa jadi yaddappai okko malaikatna Puang Allahu Ta'ala. Bahkan datang malaikat Allah mengatakan, "Meka sempajangi, iya meddioi, iya mekkafani." Ketika orang baik seperti almarhumah Puang Bangnga, maka siapa yang mengkafani waktunna mi iantara lokki buroi, Pak? Min nur, dari cahaya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dibungkuslah nyawanya, diperhadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, idi tu makkukai, Pak, ata manekki. Magani yasakki ata, nasaba dua siruntu. Yang pertama, nyawa, yang kedua, kassara. Nyawa, kassara. Tegi yaseng kassara? Watakkale. Kira-kira, Pak, ilaleng kampotte Desa Pananrengnge, engkaga tau pajjokka-jokka, watakkalena mi jokka degaga nyawana? Engka? Degaga. Engka toga ilaleng Desa Pananreng koe, Pak, nyawana mi jokka degaga watakkalena? Iko engka nyawa jokka-jokka ko tu, Bapak Ibu sekalian, na degaga watakkalena, namui allari to. Tapi nyawa ni ke kassara ipassiddi ri Puang Allahu Ta'ala. Kapang-kapang nyawa siba kassara massiddi, iyanaro yaseng atanna Puang Allahu Ta'ala. Tapi kapang-kapang pa engka kassara na degaga na nyawana, iyanaro yaseng jenasa. Iyana to ampe narampe Nabitta, iya ku engka tau jokka ko lino na de nasisa name massompa ri Puang Allahu Ta'ala. Na engka nyawana, na engka kassarana, tapi de name suju, maka Nabitta jenasa yaitu. Mudah-mudahan engka tersinggung. Jadi memang itu mi pakannai. Pangka apa jitto to pamicik gunakan ceramah, ko uci paga. Maborro ladda tu ero ustaz ero. Mau ladda tu ero ustaz ero. Aga pe tujuanna mau ustaz ko demi pakannai ko. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang pertama Bapak Ibu, yakku meki naddappai padatta rupa tau mettani matu mateta, bisa jadi matu almarhumah Puang Bangnga, tomatoa malebbitta, buruni buku-bukunna, buruni watakkalena, tapi engka jitu ciddi de nulle buru isalaiya. Passengaratta kaminang makanjai isalai lao ri padatta rupa tau. Maka yang satu tadi itu iblis yang berada dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mempunyai satu sifat mabangka sombong kepada Allah, maka ia dikeluarkan dari surga. Idi termasuk paccaramai, de panangka to tama suruga e. Iyana tompai puraki mengkalinga caritanna kaluku sibawa laoe. Kaya tu kalukue payase onroanna di lao yawa. Aggore kalukue, akkada, "O lao, anronroammu." Matte laoe. Kadang kaka yawae. Oh, micola de kalukue. Oh, japa onroammu lao payawako. Yallalo yang mamputuko. Yallalo yang sempako. Yallalo yang mejjako. Iti garidi tanre ponrottae. Ipabbicawai kasi laoe. De mettapa angke punna darae, mela de manre kaju lao, pasibawa santang. Na iyaro punna darae, de apa nulle makkenre'e. Ao nala, bou, naggasa pattuttu, passoppa iyaro kalukue. Ammatte laoe makkada, "O kaluku, mapako?" Kada mapaddika mai soppaki kae. Kada lao iyana tompa aja maborro ladda maccarita, namo matanre onroammu. De nametta papurane ro tappa sampu kalukue sideppe nasiseng laoe. Tappa kada, "Huh, paselattokki ko." Kada sela-sela mapaddiki mai. Nakkada iyana tompa aja maborro ladda, mpabbicawai kaonnang. De nametta pa allisuni punna darae. Kira-kira pa yakko engka punna dara, dua me napalisu. Ciddi lao, ciddi kaluku. Tegai jujung? Agai jujung? Laoe. Degaga punna dara pa yakku lao siba kaluku me napalisu, kalukue na jujung, laoe na pakkue, degaga. Laoe pai jujung, kalukue na biccang, aggora laoe. O kaluku, anroni onroammu. Matte kalukue, kada engka ka mai madodonni. Engka ka mai yawa laoe, iko siase, mucawa ladde si laoe. Lettu bolana, Pak, kabbuani kaju lao, jaji kaju laoe, pasiba santang, aggore punna darae, "Weh, Puang Atima, manrega kaju lao? Kaju lao, kaju lao." Makkada si laoe, "Oh, kaluku, anroni asammu." Lanynyani asanna kalukue, Bapak Ibu sekalian. Jadi, ini yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, Pak, almarhumah, yakku melo terru engka asenna almarhumah, berbuatlah ibadah kepada Allah ikhlas semata-mata karena Allah. Yakku engka tau berbuat ibadah kepada Allah tapi de napasilolong ikhlase, Allah akan menghilangkan namanya sendiri dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya yang tuampai, satu nawaitunta berkumpul pada malam ini, Bapak Ibu sekalian, menceritakan kebaikannya almarhumah toma-toma lebbitta. Apa yang dibacakan oleh Kariyata tadi, Pak? Apa yang dibacakan oleh ustazata tadi? "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'." Engka memang tu matu nangka naujiki Puang Allahu Ta'ala. "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Bukankah kita manusia ini yang tidak terlepas dari ujian Allah? Bukankah kita manusia ini yang tidak terlepas dari masalah Allah? De tu nangka tu massarang iyaro, Pak, ujian, masalah, masalah ujian. Tapi yakin dan pasti, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. De gaga tau yaleng ujian, Pak, tanpa ada jalan keluarnya. De gaga tau de gaga ujianna, de gaga tau de gaga masalah, engka mamang masalata. Iko engka to kada, apa ya, de sise nangka je ko bermasalah. Ka mana, Bapak Ibu sekalian? Itulah bentuk ujianna Puang Allahu Ta'ala, itu nakkada Puang Allah Ta'ala, "Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju'." Engka memang tu matu nangka naujiki Puang Allah Ta'ala. Maladdaki mappoji ko indota. Melo mopi yakku tuo indota. Tapi lebbipi maladdana tu mappoji Puang Allahu Ta'ala. Makanya ku nakennaki ujian seperti kematian, Bapak Ibu sekalian, maka Allah mengatakan, "Wa basyiris sabirin." Sampaikan berita gembira ini kepada orang-orang yang sabar. Tega yaseng to sabar ku nakanne musibah? Ri pammulanna nakanne musibah, tappa nasappur arona kada innalillahi, napattongengi makkada innalillahi, nappa napassu okko timunna. Iyatu to sabbara secara hakiki. Ye, jadi iye ku to sabbara secara hakikina sitongeng-tongenna, ri pammulanna nakanne musibah, tappa nasappuru arona, nappa naddempareng okko lilana makkada innalillahi. Iyanatu ampe nakkadana Puang Allah Ta'ala ku nakennaki musibah, alladzina idza asabatuhum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Engka ga mopa de napala iye, napala manenni tau iye, Pak. Namo de nangkani bukka korangngi apala to. Mapani apala? Pamarepeni engka ko daccolingnge. Iyanatu ampe ko biasa ko yasinakki, oh, engka to de nabukka yasinangnge, pa napala mateni. Magani apala mate, marepe ibaca. Tapi engka to yasinang cappa'na mi nappa maroa, turu jaung. Engka mo tu arapa pa natappumu turu jaung. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka napa tappu, alladzina idza asabatuhum musibah, ya ku nakennaki, eh, Puang, maladdaka semappoji ko indoku, idi taneng, idi to malai. Namo messu daraku terri patuo indoku, de to nanulle pa idi metto patuo, Puang. Ya ku kapang-kapang ikhlas moki tarima iyaro paccobae, maka Allah mengatakan, "Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun." Yang pertama, Bapak Ibu sekalian, Allah memberikan keselamatan kepada kita melalui salawat. Apa iya tu yasengnge salawat, apa keselamatan? Ye kuangka tau Desa Pananreng me salama, ikuti yang salama. Degaga makhluk yang paling selamat di dunia ini kecuali Rasulullah. Wenni mappuasaki 10 Muharram, hari Asyura. Peristiwa di 10 Muharram itu banyak kejadian, Bapak Ibu sekalian. Nabi Adam diselamatkan oleh Allah, diampuni dosanya dengan satu kesalahan. Magani addempangi dosa Nabi Adam, nateppu tomani asanna Nabitta. Ita gare. Nabi Ibrahim terselamatkan dari api karena dari tulang sulbinya Nabi Ibrahim ada Rasulullah, ada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, yakku mei addampangi dosata, ku to millau doang ri Puang Allahu Ta'ala, ipaccio memang pi to asanna Nabitta. Iyanatu Nabitta addempareng, Nabi Adam addempareng pole suruga. Aga istighfar Nabi Adam, Bu? Marepe tu nangkalinga, "Rabbana zalamna." Mau sadding, tana jago mana majelis tallino di Sepananrang. Iyana rupa istighfarna ro Nabi Adam. Tapi tania makkada istighfar mi Nabi Adam, nappi addampangi dosa gitu gare. Ternyata, Pak, engka mani nateppu asenna Nabitta, napeddampangi dosana. Jadi ternyata ko to me millo doang, maistighfar tu jolo tauwe, nappa massalawa. Iyana tong kata astagfirullah, astagfirullahalazim. Kata tu Muhammad, Muhammad, Muhammad. Muhammad, Muhammad, Muhammad. Kata biasa ko to mammotoro, malessiki mammotoro, meki lappo asu, Muhammad, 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 Muhammad. Sala ga iyaro, cocok muto. Pangka memang malaika apa penjaga Muhammad, adu melaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi Muhammad ko timutta, nabi ko lalengnge. Iyami ku Muhammad bammi ko degaga nabi ko, puse Puang Allah Ta'ala, Muhammad niga mutappu. Pangka toji tu de nakkada Muhammad, makkada mi mamma, mamma, imamma, imamma, imamma niga. Iya. Jadi mesti pasalawa, istighfar na pasalawa. Aga nasa Nabi Adam? Ya Rabbi haqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga napau Nabi Adam, oh Puang, kanja paje umma'na Muhammad. Iye umma'na Muhammad, iya ku madosai okko Kariango, na okko to Kariango me tauba tau nasuha, tatarima toba'na. Apo iya okkopa kota Makkah nappa taddampangi dosaku. Kanja paje umma'na Muhammad. Kanja pa umma'na Muhammad, ya Allah. Iya ciddi mi atassalakku mupassarangnga siba beneku. Apa umma'na Muhammad siaga dosana, de mupassarangi benena. Ini pa kelebihan, Pak. Karena kenapa? Ada Nur Muhammad dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, nampai natappu Adam, "Ya Rabbi, haqqi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demi hak Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ampuni dosaku, ya Allah." Maka tappa mutappu asenna Muhammad, Adam. Na degaga pittau, na degaga pi kassara'na. Wattunna tapancaji matakku, we Puang, cengaka menre ri onroatta, tappa engka tarroki, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Yakinga makkada to salama iye Muhammad, nasaba magi engka asetta Puang, engka to asenna Muhammadar Rasulullah. Jadi iyana tempe nakkada Puang Allah Ta'ala, "Sodakta, cocola dadang. Bennengngi de mutappu asenna Muhammad, de pako addampangi dosamu tu. Tapi mutappu asenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka hari ini saya ampuni dosamu." Maka Pak, Bu, yang pertama, Allah memberikan keselamatan kepada kita. Ya ku engka moki tarimai iyaro ikhlas paccobana Puang Allahu Ta'ala. Keselamatan itu tiada lain adalah salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, pammase napatabbollo-bolloki Puang Allah Ta'ala, ya ku engkaki tarima iyaro paccobai ikhlas. Jadi, "Ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmah, wa ulaika humul muhtadun." Pammase. Kira-kira aga ji patama itu suruga? Iko engka tau makkada degaga padosa, na de to, na tuttama suruga, au ciddi mi rupa tau pattama suruga. Nabitta mi battama suruga, Pak. Iya, Nabitta mi battama suruga. Iyana tu ampe Nabi Ibrahim, Pak, diselamatkan, dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala karena dengan kesalahannya. Nabi Nuh diselamatkan dengan kesalahannya. Nabi Ismail diselamatkan dengan kesalahannya. Nabi Yunus diselamatkan dari perut ikan nun karena kesalahannya. Nabi Adam diampuni dosanya karena kesalahannya. Tapi kira-kira aga patama itu, Pak? Degaga patama ki laleng surugana Puang Allahu Ta'ala kecuali pammasena Puang Allahu Ta'ala. Iyanatu pammasewe, rahmatna Puang Allah Ta'ala tuli sappa. Iyanatu ampe ku puraki massempajang makkada, "Puang, tamasei kasi sempajakkue." Iyanatu ampe ku engka tau mobbiki manre aga napau, "Tamaki mai, mase-masei." Katu biasa to, "Tamaki jo mai, mase-masei." Artina tanre iya gagae, tama ri laleng takkaleta, mammuaregi nato mammase-mase pigau'i parentana Puang Allahu Ta'ala. Yang kedua, yang ketiga, muhtadun. Allah memberikan petunjuk kepada kita pada malam ini. Tega petunjukna Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, termasuk kepada seluruh anak dan keluarganya almarhumah. Petunjukna, taddampengeng maraja kakak kami Puang Hatimah. Iyaro wenni indo'ta wettunna kasi tarawa, wettunna tajampangi engka mopi tangkalinga sorana. Kada, "Nak, aja na jo talo manu, Nak, aja na jolo manu, Nak." Kapang-kapang yengkalinga ciddi suara pamappatteang, makkadaki iyanatu yaseng pappangajarang matte'e. Jadi ku pada-padatta majelis taklim tappa engka podaki makkada, "Aja na je mukkuada kuatu, majaji itu." Pappangajarang matte'e itu. Tapi mateni matu ero tuli mangimparangnge, mateni, tappa loki mite kibburu'na, kada, "Wih, engki to kanjai." De apa nanulle matte'e, lai tangnga mani kibburu'na mancaji pappangajarang de'na matte'e. Seluruh saudaranya, Bapak Ibu sekalian, saudarata, seluruh keluarganya almarhumah, namo aga name napigau yase'na kibburu'na makkukue indo'ta. Namo mesiganrusuk yase'na kiburu'na indo'ta ye. De'tona namo to mappangaja kada pajaina. Tapi cukup memandang kuburan ibu kita mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu ampai, Bu, yakku loki massiara kibburu, ye, maka termasuk siara kubur itu melunakkan hatita yang keras. Jadi, ko engka tau pamakaddo-kaddo atinna, pajokka-jokka lo kiburu e. Pajokka-jokka bani lo kiburu e, pitangngi. Tapi aja na mujillo ja'na tau ya. Pangka tolo massiara kuburu samanna ja'na mitu nasappa. Tau makkeda sappa gare anu na kade tau asanna ini. Engkani. Nah, ini. Kada mapa, oh, ini. Ya, ko engka roa maroca si, iya, ke. Iya, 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 iya. Ciceng mi lalo yawana pattoloe, la nyawana manu iya ne. Nakkadana yanu, engka to manu tanala, kada engka to. Nakkada malaikai kedde ko engka mopa pai manunna yanu muala. Pak, sijaja'na sipa'na tauwe, Pak, naku mateni, naku mulamme kassarana, pasilammani ja'na sipa'na. Aganna cerita dimulakan Allah Subhanahu wa Ta'ala kebaikannya, Bapak Ibu sekalian. Makana kalau datang ki berziarah kubur, Bapak Ibu sekalian, ya kuloki massiara kubur dua miji tu ibawa. Yang pertama mengingat mati, yang kedua mendoakan orang mati. Mengingat mati, mendoakan orang mati. Iyanatu ampai ri laleng kibburu kaminang mega mancaji mesa batu. Mape na batu, me mancaji agguruang lo ri sininna totoe makkada degaga ji to tuo batu lebo'na lino. Me nanre ko senso, de nanre ko senso, me nanre ko parewa, de nanre ko parewa. Semua akan kembali, Pak, di bawahnya ki batu. Iyanatu ampai degaga to tuo batu. Mengingat mati, Bapak Ibu sekalian. Yang kedua, mendoakan orang mati. Datang ki doakan, Bapak Ibu sekalian. Engka apa tu kada? Aganna mi lo doang na de na nalattu lo doangnge. Yaku de nalattu lo doangatta berarti aga pe napigau pakkatobbai, Pak. Aga doana pakkatobbai, pakkatobba keduana? Makkeda pakkatobbai, Pak, "Allahumma ghfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bal ahya'i minhu wal amwat." E Puang, taddampangi dosana salla tuoe, nasaba engka mopa salla tuo de nalo majjuma. Contoh-contoh. Taddampangi kasi dosana salla tuoe. Engka to salla tuo lo majjuma, nambai jolo appabbatang nappa luppa tama. Soropi pakkatobbai nappa luppa tama nangka mui saliwang. Katukkoro, Pak, itu tu meni bobbo'na malaikae, ibagi barakka. Anro jonrona ibagi barakkae, Pak, ku jumai. Ya, ku makkadani pakkatobbai, "Barakallahu li," ibagini tu ko tu barakkae. Nangka apo tau patuli natajang iyaro, lattupi katobba kedua, nappa luppa tama, tattutu meni pabbagi barakkae, nappa luppa tama. Jadi ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Iyana tompa nakkada taddampangi dosana salla tuoe, nekia salla matewe. Jadi itu salah satu menjadi dasar Bapak Ibu sekalian kita mendoakan almarhumah tomatoa malebbitta. Tania memang Al-Fatihah lattu, tania memang Qul Huwallahu lattu, tapi apa yang sampai dimuliakan oleh Subhanahu wa Ta'ala? Pahalanya ketika kita membaca suratul Fatihah, membaca Qul Huwallah. Diniatkan untuk almarhumah tomatoa malebbitta. Iyana tu ampai engka to mate kasi, yaku nadapi esso Juma, maka rio iyaro to matewe. Mape na mario iyaro to matewe? Nasaba illo doangi okko pakkatobbai seluruh dunia. De napaja maccukke-cukke kasi, aga naccukke-cukke, illo doanganna pakkatobbai seluruh dunia. Tapi engka to tomatoa, makanja tudanna, maka kanja tudanna. Termasuk almarhumah, nasaba magai, de napaja mallari solo illo doanganna sidinna to tuona, termasuk anakna. Beda tu, beda tu yaku tolai, Pak, millo doangi almarhumah nekia anakna sendiri beda. Contoh, yako engka bali bola bawangekki beppa, tappa anakna mantarai, kira-kira mega mopa ku tanata ga? Kada pole tege beppae. De natu namega ku tanata ka pole tege beppae, apa anakna yanu mantarai yisseni makkada beppa pole tege. Ye, makkuatoni tu Puang Allah Ta'ala ketika anaknya sendiri yang mendoakan almarhumah, maka yakin dan pasti akan cepat dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka yang pertama ini, Bapak Ibu sekalian, adalah pada engkaki kasi maringarra lori almarhumah tomatoa malebbitta, karena cukuplah almarhumah menjadi nasihat terbesar dalam kehidupan sehari-hari kita. Yang selanjutnya, almarhumah tomatoa malebbitta, Bapak Ibu sekalian, de tu namati selama-lamanya. Hanya dipindah-pindah kelaskan oleh Allah. Ipalette-lette onroammi tu kasi. Tega onroanna pertama almarhumah, kelas alam ruh. Setelah berada di alam ruh, masuk di alam Perut seorang ibu. Yarega to makkeda alam rahim. Magani istilahkan alam rahim, Bapak Ibu sekalian? Nasaba iyaro ilaleng wettanna makkunraie, sipa pappojinna tu Puang Allah Ta'ala nala napatama ri laleng wettanna makkunraie. Nah, jadi iyanatu ampai idi, sininna tau accaipa, nulle rube tappana, tapi de nulle kabboi iyaro yasengnge alam rahim. Engka tau pa nulle rube tappana mancaji makkunrai, mancaji orane, tapi de nulle pancaji iyaro yang dimaksud dengan alam rahim. Ketika berada di alam rahim, Bapak Ibu sekalian, maka dipindahkan masuk di kelas selanjutnya di alam syahadah. Yarega to makkeda alam dunia. Setelah masuk di alam dunia, maka kita masuk di alam barzah. Jadi kira-kira timbanganna ya almarhum kelas siaga ni? Kelas siaga ni, Bu? Pertama tadi alam ruh, kedua alam, ketiga alam dunia. Makkukkue tega ni? Alam barzah, kelas sappa ni? Apa idi kan termasuk pattasie kelas tellu maneng mopaki. Gaga menre kelas siwanni. Baja pi di. Baja-baja pi. Taru-tarumi jolo. Pi ku nadapi, iya tajana. Dia mulai tolak, Bapak Ibu sekalian. Makanya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, massuni almarhumah. Ri wettunna massu almarhumah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an." Allah sendiri yang kasih keluar, Bapak Ibu sekalian. Ri wettunna massu almarhumah, orang yang menyaksikan dalam keadaan bahagia, tapi esso matena almarhumah dalam keadaan menangis, tapi almarhumah micawa cabberu lao. Itulah perbedaannya, Bapak Ibu sekalian. Anak yang keluar pada dalam keadaan menangis, tapi almarhumah wettunna mate, alena tosi micawa cabberu lao. Mape na micawa cabberu lao almarhumah, nasaba nasaksikani onroanna kaminang makanja, Bapak Ibu sekalian. Itu ku to makanja, Pak, me mate. Sama mau parro soraku. Iya. Iya. Kemarin itu, mulai sore, maghrib, tambah malam, tambah di Alitta tadi, setelah itu sorenya di Soroe, tambah ini malam. Dampai kemaraja. Itu ku paccarama parro sorana tappa kare najin ampun ustaz. Iya, kajamo. Wah, iku pakkelongi nasappa ladde di. Ya, insyaallah. Abuanna kelo pale sapna musik, naku makkelo to. Pada sotik, alhamdulillah. Jadi Bapak Ibu sekalian, iyanaro ampaina massu'ni almarhumah. Ri wettunna massu almarhumah ipabokongi manekki tu, Bu. Engka tu, Bu, ipabokongekki ri Puang Allahu Ta'ala mancaji rahasiata. De'gaga ciddi rupa tau musseng dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi napancajiangngi Puang Allah Ta'ala saba tanda-tanda iyaro rahasia ero. Kan engka tu biasa kade, engka rahasiaku iya. Kada aga rahasiamu, kada engka to. Kada tappu cedde, cedde mo. Kada kutappu akko, tapi de kutappu ladde ya cedde mo. Iya ku natappakki cedde, tanda-tanda itu. Engka to me mate pancajiangngi saba. Ya ku engka to me mate pancajiangngi tanda-tanda. Ya ku engka to me mate dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kira-kira agana ji tappu sabana. Engka ga nengka namabela iyaro, Pak. Sabae tanda-tandai ri laleng watakkaleta. Degaga to langsung leppo. Namo magala pisina mesti engka tu tanda-tanda pura napalleto. Apa iya tu tanda-tanda kematiangnge terkadang mabiasae dua mi, Pak. Ya ku tannia pisi madodong, ada-ada mappalleto. Engka to magala pisina tapi pura mappalleto ada. Aga napau, kade we melo ladde na je usadding anu matinro. Melo ladde na matinro, de naseddi kulle manu-manu melo ladde na matinro. Tappa mate sibunnai, tappa sibici-biciki. Makkada memeng ji wenni kasi, melo ladde na matinro, de nakullei. Tappa isimpulkan. Iya, ipasikanna itu, engka tu tau pamate mani nappa ipasikanna. Engka tu ibu-ibu kasi, Pak, kada magai, iyaro baju malliang me napake lo pasa kariango, kade, gaya to pasa gaya ko, nasi koto kariango mukko. Aja namu pake, kada melo ladde ka seddi pake, macinna ladde ka. Makkada bapak e pake ni pale, napake kasi lo pasae, lisunna pasae ibue, tappa mattarru mate, tarri lakkenna. Magala kasi beneku lo mappasa, tapi pura memang napau, melo pai ro mate, na melo ladde napake baju barunna. Tapi aja momi to, Bu, panggagami pake bajunna baja. Kada pa meka pake bajuku, na kada bapak aja, Bu. Aja, Bu, mate gitu, aja. De. Ye minang kiasa tanda-tanda, Pak, Bu, di, ye minang ka tanda-tanda supaya makanje pangattai. Ye minang ka tanda-tanda napancaji Puang Allahu Ta'ala supaya makanje pangattai, makanje persediangnge. Kapa-kapa makanje pangattai dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mega tu bokong ipassadia. Kapa-kapa makanja persediangnge, mega tu bokong ipasadia. Apa magai, me killo mabela mallalangnge. Allalangeng mabelata, kapa-kapa makkedaki mabelaki mallalang, mesti mega bokong ipassadia. Tapi yakku ceddemi bokong ibawa natu mabela mallalang, mesti cappui bokotta ri tengnga lalang, lattu muki, tapi lattuki nassabari anrasa-rasatta. Tapi ku mega bokong, termasuk ne bokong ipigau be. Kami itu termasuk pa ku melo tabbollo-bollo dalle tama bolata, di, tappa mega pintunna. Ka mega, ite kada, ye ku engka masigi lima pintunna, mega tu nonroi tama tauwe. Masiga tu tama, mi ku engka masigi ciddi pintunna, bo. Antri pa etta tu tama, paciddimi pintunna, makkuatoni tu dalle. Yakku me mupatabbollo-bollo dalle barakkae tama ri laleng bolata, pamegai pintunna. Aga pintunna? Tannia ero kada pintu bola mupammegai. Pangkagasi matu lisu na 10 jendelana, 10 tukkoe. Kalakke na mape tu kada pammegai pintu supaya tama dalle. Aga pe pammegai? Pertama, okko bolata khususna tapammegai mengaji. Yang kedua, tapammegai sempajang sunna ta ko bolata. Tahajudta, duhata. Yang penting aja mpasisapi i, tahajud siba duha. Engka ibu-ibu jama majelis taklim makkeda, "Iyana jero ustaz ro, Pak. Mawata-wata je ku saddi duhae, apa tangnga banni pi." Kaka panangka kada iyo. Tahajud mi saddi magampang-gampang, Pak, ilmu lakukan. Kala tikku sisapi sotta. Maraji-raji ki sempajang ko bolata, maraji-raji ki mangaji, "La taj'alu buyutan kubura," aja laleng pappada-pada bolamu kibburu'e, nonroimi tau-tauwe. Pangka memang tu bola apa yonroimi tau. Makanja sayero bolae, mattingka-tingka, tapi kuite bou, sirra je bulu-bulu mitai. Magai, nasaba ri laleng bolana padde, nengka na mangaji-ngaji, aku to mangaji-mangaji, ipasengi pintu. Sempajang sunnaki, ipasengi pintu. Makanja lise bolae, de to mallaga-laga, ipasang tu pintu. Me manre lakkewe to luppa pasediang, ipasang tu pintu. Me majjama lakkewe, lo majjama lakkewe, niantara sampai ko addeng ko datoi jama, ipasang tu pintu. Biasa moki koro, Bu? Biasa, alhamdulillah. Antara ya, melo galungi lakketta, misalna, namo massapeda mi lakketta melo galungnge. Iya, antara i. Ya, ku pura muantara dimulakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, ku nalenreng-lenreng ni sapedana lakketta massu, kabbi-kabbi si, Bu. Pa, pa. Pa, pa. Pa, pa. Apa je mabbikangi? Papana. Engka de tu ayam beb. Engka tu tomatoa paruani pelotong umuru na kunobbi benena, "Umi." Makkeda benena, "Iye, Abi." Lari maneng appona tama kamare. Lempo pi ammite nenek, matoani tu mi abi mopa. Desa na marigaga, Pak. Justru semakin tuata, Pak, semakin ipakanjaki ro supaya tabbollo-bollo dalle tama. Jadi suni lakketta, nalenreni sapedana, melo galungnge, tappa yobi papana. Giling mokki cinampa papana. Apalagi ko engka ro bali bolata paccaritai, paloppo memeng sorata. Papana, giliki papana. Tappa giling papanana, mulappasangi umma. Puh. Massapede lo galungnge pada ko Fortuner nasakei. Ini Bapak Ibu sekalian, karena kebahagiaan itu Bapak Ibu sekalian, mohon maaf. Ye, tega je onronna asugirangngi laleng watakkaleta, Pak, de nengka namabela. Ye, ku engka tau makkeda mega ulawanna nasogi, belum tentu. Asugirangngi paduami laleng watakkaleta. Ketika datang Abu Bakar menghadap kepada Rasulullah, apakah emas atau perak harta yang paling berharga yang diperhadapkan kepada Allah? Podangi ummakku, tania. Tapi emas atau perak bukan harta yang paling berharga, tapi salah satu penunjang untuk menjadi orang kaya. Tapi mohon maaf, bukan itu yang menjadi inti utama kekayaan kita. De nengka to massarang. Apa yang dikatakan Rasulullah, "Qalban syakiran wa lisanan zakiran." Hati yang selalu bersyukur kepada Allah dan lidahta selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itani, ya ku engka tau pa makanja timunna ri padanna rupa tau sogi tu. Mi ku engka tau pa maja timu, ciceng matte maddara colo atinna tauwe, ibelai. Engka botting makkira-kira sapi kita pengke laja timu mettama kada salai-salai, bubar, bubar ko, bubar ko, bubar ko, bubar ko. Kada magang ki laja timu, laja timu, maja timu. Tappangka mate cidi, tana mate siseng na jadi, degare. Jadi dua harta yang paling berharga yang kita miliki. Iya nampa nakkada tomatoatta, aga naseng tomatoatta. De je nangka massarang tu asogirammu. Kapang makanja pole lalangnge, bo sogini tu lao. Ternyata pole laleng di belakangnge. Engkaga kira-kira tau pamega ulawanna me tama WC na pake mana ulawanna engka? Engkaga tau pamabbali bola masigie tappa napake Fortuner nalo masigie? Degaga, Bapak Ibu sekalian. Tapi ternyata namo tamaki laleng WC we kumeki sogi pakanjaki banni pa ilaleng dunakku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya tu taddampengka maraja, de to tu namalampe bacana tomatoatta. Bahkan ada orang tua, Pak, yang tanya saya dulu. Waktu kume su maccerama saliweng kampong, makkadena baja sangadie kume ko su kampong, pake ya. Itu tomatoatta makkadami pakei. De nakkada bacai, pakei. Aga naseng tomatoatta, Pak? Beda-beda tu baca-bacana tomatoatta, makkadai tomatoatta, pake na kumeko su kamponna tauwe. Abu Bakrang yolomu, Umar munrimmu, Ali bin Abi Thalib ri ataummu, Utsman bin Affan ri abeummu, nasalupuri Nur Muhammad barakka doa kun fayakun. Wah. Degare tomatoatta ku mabbaca-baca, tappangka tu barakka kun fayakun. Wow, tappa barakka kun fayakun. Ini ada melakukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya telusuri, Pak, ternyata ero tomatoatta ro, aja muengkalinga sejelasi. Magi nakkada Abu Bakar yolomu, ya kumeko massu sale bola na Abu Bakar yolomu, kumeko naddappe padamu rupa tau, alampura mupake. Bukankah sahabat yang paling jujur adalah Abu Bakar? Amanah adalah Abu Bakar. Kapang-kapang alampura mupake, naddappaiki tauwe. Tapi kuangka to maceko-ceko, oh, mohon maaf. Aja na anu muala je pa maceko-ceko je, mega ladde je anunna maceko-ceko, ceko-ceko, ceko-ceko, ceko-ceko. Alampurang Abu Bakar. Umar munrimu abaraniang. Ina de mulaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ali bin Abi Thalib ri ataummu, di antara empat sahabat ini, Pak, yang paling cerdas, paling pandai tentang agama adalah Ali bin Abi Thalib. Dan mesti didahulukan, agi-agi me yala didahulukan, kanangnge, artinya, Pak, dahulukan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Utsman ri abeota, sahabat yang paling kaya adalah Utsman bin Affan. Ini menunjang juga dengan kekayaan harta. Nappa makkedai, naselupuri Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sininna iyaro onnang appae ro pole maneng parentana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappa nakkedaki barakka doang kun fayakun. Jadi aja lalo engka to kada, wah, de dipake baca-baca toro aja. Katoji tu tau kada, aja na muacciori iyaro cule-culena to riolo. Degaga tu yaseng anu-anu to riolo, mohon maaf, degaga na monri ku da to riolo. Engkana de na melo mabbaca doa na sempat luttu bakine indona menre. Kada de ana pi ko nabitta kue, meko mabbaca doang, aja muganggu tu mabbaca doang, iya pe kutako baca doang, aja na meko baca doang silakan, yang penting aja mappadua laleng baca doangmu. Makanya saya ke, Mbak, beberapa hari ini sebelum 10 Muharram keliling ceramah, ceramah tentang Muharram, lo podangi tauwe, engka gaki mabbuburu. Mabbuburu gaki pitung rupa, nappa musoro siolona posi bolamu. Nappa muakka limammu, kada, "Oh, posi bola. Ya kutanni ku jagai bolai, alhamdulillah, 10 si Muharrangnge. Itu sidapi si, kutanni ku jagai bolai, itu na jagai bolai." Oh, iya mana nasala, Bapak Ibu sekalian. Pura ibaca nanremu tette limatta, karaja muanre, Ustaz, pada pananre neneku, sala ero. Pa iyami tu nabbaca tauwe paniga manre pui madang kawang-kawang. Makana idi khususna Desa Pananrang, ya ku musseng makkue andalanna puimang, taroangi yolona. Ku musseng kada penyakit mai puimang, aja lalo mutaroang sokko kaddo yolona kasi. Engka apa tu pusipai. Nusseng kada penyakit mai puimang, sokko kaddo mupa yolona. Al-Fatihah. Anre, Pak? Anre. Kada pi masih bos tas pukatte. Megi kapan nabunuh je. Ini mohon maaf, taddampeng maraja, Pak. Saya sering cerita ini, Pak. Engka tau lo pasae, tappa mite pabbalu pomaca po Banjara, kan itu pau yang langka itu, pomaca po Banjara. Engka tau petterri yolona pomacangnge pabbalu pomaca po Banjara. Makkeda po Banjara, pabbalu pomacangnge, "Mapako?" "Ngerang ladde neneku. Napoji ladde neneku, po makko napoji ladde neneku." Naruntu pabbalu pomacangnge mega pamalinna. Kada allengnge nenemu. Naumbacangi nananrei. Nalli 50 sabbu pomacang. Lisu, massokko, sibawa pomacang. Duang rupa mi ase bakina. Pomacang mi sibawa sokko. Nobbi Puimang, pukatte. Nakada Puimang mai pale nda duang rupa mi. Karra silona Puimang. Napoji ladde pomacangi neneku, ngerai neneku repasai Puimang, napoji ladde pomacangi. Kada Puimang namo andalakku to. Jadi kapa-kapa yussengi pamakkada, oh, iye pabbacae napoji ladde, tarongi elona Bapak Ibu sekalian. Karena seluruh yang di depan itu Bapak Ibu sekalian, tania to mateta manrei, cuma makalalengngi pa yakko yobbiwi hadir mulaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, tau bacai pa iya nanreta, na degaga pa nakema-kemai ku pura mabbaca tauwe. Coba-coba ni. Iku pura ki majelis taklim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitengnga-tengnga bammi tauwe. Ina tompai ku pura ki majelis taklim. Anda je tu selesai. Ya, anda selesai. Ibukku katopa ki lisu. Iyana tu kanjana kuttamaki ko patuli bukku kaki. De kussengi wenni. Kedoni Pong Atima, kedoni. Mega-mega noro pakkedoni. Massuroni digaga. Ini jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya itulah perjalanannya Bapak Ibu sekalian. Sampainya almarhumah Pak hidup di dunia ini Bapak Ibu sekalian, seandainya almarhumah tidak mati sampai selama-lamanya, maka kekuatannya akan kembali seperti anak-anak. Makanya itu idi Pak termasuk iya. De'na weddikki salah paham yakko matoani indo'ta. De'na wedding salah paham yakko matoani ambo'ta. Engka tu ambo kasi de'na nulle salai onroanna kasi. Kira-kira niga nobbi ku tania wija-wijanna. Engka tu indo kasi de'na nulle salai onroanna. Kira-kira niga nobbi ku tania wija-wijanna. Na maderri engka anak salah paham Bapak Ibu sekalian, yakko engka indo natemeni alena tappa naseng je mamang. Nasengi boleng. Mohon maaf, mohon maaf. Memang sapa siliwang-liwang pikiran, tapi de' gaga jero namakassa lagi, yokka de' tomatoa tabboleng je, tomatoa, tomatoa boleng. Saya biasa bertamu, Pak, di rumah teman. Allari memang ni amma na masuk, kada ustaz, iya matu ku engka tomatoa su de' napaja mabbicara jam-jampang ya. Kaka mapai napenri manna ke. Kaka pattero, Bu, kada indo'ku, makkada tikku, iko mamatto. Tapi de' kupodangi, Pak, de' nalekki we abba matu. De'gaga mamanna tomatoatta, Pak, kekuatan memang adi mulaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, de' kaji penakkada haddese'na Nabitta. Aksiru zikra hazimil lazat ya'nil maut. Engka gapai tau papole lo pole magala, Nabi Musa wettunna magala, cicengmi majjaguru mate tauwe. Tapi wettunna me mate Nabi Musa, maka datang malaikat maut, we nalappasangi mupi pajjaguru malaikat maut. Makkeda, "Ko me muala nyawaku, alengnga sura." Makkedai Puang Allah Ta'ala, malaikat maut, Israil, podangngi, makkeda engka manenni sura e watakkalemu. Uttu'mu, limammu, de'na nulle majjaguru ko de'na langsung mate tauwe. Biliwa'mu semakin hari semakin memutih. Engka manenni sura e ko tu. Makanya Bapak Ibu sekalian, perbanyaki sedikit demi sedikit, Allah akan cabut nikmat yang kita miliki. Kapa-kapa cappuni ero, maka itulah yang dimaksud yaknil maut, yang memisahkan kita adalah kematian. De' nengka nacekki Puang Allah Ta'ala bangun bola, silakan. De' nengka nacekki Puang Allah Ta'ala pattingke-tingke bolata, paluangi bolata, paluangi tanata, pammige warang paratta. Tapi mohon maaf, seketika ada yang memisahkan kita, sebentar saja, bahkan 2 detik saja yang memisahkan kita, tiada lain yaknil maut, adalah persoalan kematian. Jadi, aksiru zikra hazimil lazat. Makana tu, mohon maaf, saya biasa sering sampaikan, Bu. Ite gare tomatoa oroane, Pak. Pole lo, pole lo tu, Pak. Tinra tukko jolo. Pole lo, pole no, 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 no. Tukko na pole mattasia pangkalawi ta tau tomatoa birinna bate melo sempajang assara. Bu, doro-doro tomatoa kido-kido lao. Aga napau, melompa beni, melompa beni, melompa beni. Jadi ko engka tomatoa lara desa Pananra pole lo pole matoa, na makkido-kido, majjallo-jallo me mabbene, wajar, pakkido-kido memang oroanewe. Makkunrai mi tu, degaga makkunrai pappole lo pole matoa majjallo-jallo memang lakkai degaga. Namo melo ladda de tu na majjallo-jallo. Apa magi makkunrai, de tosi nakkido-kido, mattili-tiling lao. Apa napau, cau na iya, cau na iya, cau na iya. Itu negara buttinna, Pak. Itu negara perbedaanna oroane ku matoa, ciddi kido, ciddi mattiling. Oh, iyanaro pale ro, iyanampa engka makkunrai, de na majjallo-jallo, namu pekko toana, melo adda mallakke de to na majjallo-jallo. Cau na iya, cau na iya. Jadi kullisuki matu, Pak, Bu, nakkido-kido lakketta yolota, ko banna ke. Kada, oh, caui. Ini jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Man aksira zikra al maut ukrima bisalat. De je nengka to massarapa persoalan kematian, sesuatu yang paling dekat di dalam diri kita adalah persoalan kematian. De nengka na mabela, de nengka na mabbali bola. Loko mabbali bola maccioi, loko Makassar maccioi. Tega monro lalenna amateng laleng watakkaleta, Bapak Ibu sekalian, kalau kita sadari sampai malam ini, de'na mabela, Pak, yawana mengnge monro. Iyana nonroi pamaccule. Menre no, menre no. Iyana to ampai ku engka to barassingang. Agi po puraki barassingang? Alhamdulillah. Magi na to kada alhamdulillah, nasaba pura tettahang nyawata. Ite gare ku megi barassingang, tettangi tu nyawae. Ah, engka to de najaji, paddi baga. Ite gare ku barassige. Tettangi tu. Seandainya tattarui, mate naki. Tapi tattangi cinampa nappa demparasu, iyana nappa alhamdulillah. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi okkomi, Pak, de nengka namabela. Iyana tu ampai engko, iya ku engka agaga isappa. Tappa de niruntu, tappa gora tomatoatta, "Oh, anakku e, yawana ni engnge'mu de mopa mitai." Artinna, yawana ni engnge'mu lalenna matengnge, na de mopa je mi sadar. De nengka namabela, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pakai meter. Depa. Meki lattu tette sagi, Bu. 10? Bah, iba haji na. De tu tacau di. Dede, nomor dojang. Cau kaya. Lisu manenni matu di patarung monri bubue. Pada karena mi cau, cau satu ini. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah. Ah, yang selanjutnya Bapak Ibu sekalian, setelah apa ada tanda-tanda, ternyata ya ku me mate tau mesti menghadapi yang namanya madang. Ini yang perlu. Iyana tompai pasanna tomatoatta, sebelum madatta pagguruni memang ni madang, sebelum mateta ipagguru memang ni mate. Tege pa onroanna sebelum madatta ipagguru memang madang, ya ku meki matinro, ipagguru memang ni koro, Pak. Apa ya ku engka to me matinro, mati meladda ni matinro, Pak. De'na tu namakanja pikiranna. Iya ku engka to meladda matinro, wakko tu makanja illau bunga-bunganna. Gitu, iya ku engka to me matinro nakade, alenga bunga, tappa kada, "Ah, ala bani je, ah." Me lagi matinro na. Ala ni. Tapi ku pura matu matinro, tappa lanya bunga-bungana, itu pe mabunga-bungaku. Tapi ni ku pabberangi, oh, de mitu, menga onna tu ya itu, Pak. Iyana tompe ku meki matinro, Pak, ipamega meni baca koro. Ya ku to me matinro, Pak, kapesa memang ni aleo, Bapak Ibu sekalian, mappammula indo waja lattu menre ulu, ya nampai ku engka to me matinro, Pak, bulu, taro tu magoso ulu, taro magoso, magoso, nappa nasappuru alena menre, de nasappuru bawangi, nakapesai watakkalena, iyaro maladde menjadi tanda-tanda kematian. Maka engka to pakkapesa indo ajena, nappa napenre uttuna, nagoyang uttuna, aga napau, cauni iye, cauni iye, cauni iye. Purana kapesa uttuna, napenre-penre si, makkada cau toni iye. Battanna, battanna. Aja musalah pahang, ah. Battanna mi akuasang. Iyana tompe engka tau pa ijillokangi sokko, oh, iye, oh, iye, oh, iye, oh. Aga mai, oh, manang. Ini diakibatkan, Pak, karena nalani Puang Allahu Ta'ala taccedde-cedde. Ah, sampaina ku meki matinro aga le baca, Bapak Ibu sekalian. Saya pernah diajar, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, silakan baca doa tidur. Setelah kita baca doa tidur, kita tambah. Iya, aga le baca. Saya pernah diajar oleh salah satu guru ruqyah yang tinggal di Parepare. Ya, ku meki matinro, Pak, pangkaji tu makkue kadanna. Ya, ku de nulle kanna kassaraki, Pak, terkadang nakanna haluski. Dan kita harus percaya, Pak, yang namanya guna-guna. Mesti ki. Apa, Pak, dibaca? Ipallabbe limai makkue. Nappa nibaca Al-Fatihah satu kali, ya ku lattui taburungi. Uff. Nappa kul auzu, kul huwallah tiga kali setiap sampai di burung. Uff. Tabaca ya. Apa engka ga matu mau matinro, Al-Fatihah satu kali. Uff. Kul huwallah tiga kali. Uff. Tabaca toang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Uff. Kul huwallah tiga kali. Uff. Kul a'udzu birabbil falaq satu kali. Uff. Kul a'udzu birabbin nas satu kali. Uff. Ayatul Kursi. Uff. Ditiup, setelah itu, Pak, disapukan, minta kepada Allah perlindungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro, Pak, ye ku engka to me jagiki, insyaallah napalantangi Puang Allahu Ta'ala, naakibatkan karena bacata amalanta. Ah, salah satu juga untuk menghindarkan rumata, ye ku me pabelai ro bolata pole ri bisikan-bisikan syaitan. Nasaba iya tu ilala bola, engka memang tu, Pak, bola, engka ko tu jing napoji monro koro. Iya. Namanya kalau ndak salah jin itu adalah jin dasim. Aga le baca, makkeda Nabitta, "Fa innal baital ladzi qura bi suratil Baqarati la yadkhulu syaitan." Ternyata Bapak Ibu sekalian yang kita baca, yakku me mabela sitangngi telluppenni tellungesso, baca Suratul Baqarah. De'to namalampe Suratul Baqarah. Ayatnya itu 286. Malampe gero? De'na malampe. Iye, pabiasangi Bapak Ibu sekalian. Jadi ku ibaca misalna ku poleki massempajang subuh, dibaca Suratul Baqarah, di samping kita baca dulu Suratul Waqiah, lanjut Suratul Baqarah. Ya, ku de' mulle palattu aja na jolo, ambasi matu ku pura lorong. Jadi ku engka baca 285, koni tu babanna pintue, setang essu. Tapi ku 226, nasalaini bola dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi termasuk yakku me pabela bolae, Pak, perbanyak membaca Suratul Baqarah di dalam rumahta, itu perintah Nabi. Makanya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu ampai yakku meki madang, sebelum madatta ipamega memang niro. Yakku meki matinro pa, pamega memang niro kalimat la ilaha illallah. Ye, aja ji tamassarang iyaro kalimat la ilaha illallah. Pa de'gaga ji tu ibicihang ki baca sangadi ko madaki kecuali kalimat la ilaha illallah. Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. De'gaga le bicikeng to madeng kecuali kalimat la ilaha illallah. Tapi yakku mabiasa timue makkada la ilaha illallah, bahkan iparingkalinga daccolingi Bapak Ibu sekalian, maka baca sangadi ku madaki pada yakku engka terru iyaro la ilaha illallah yang kalinga nasabari suarata. Ita gare ku marepe aga marepe, Pak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bahkan, Bu, coba nanti kalau kembali ki, bangun ki tengah malam sudah ta salat tahajud, Bu, merenung ki sebentar. Makkada, "Eh, Puang, kanja paka matu Puangnge, yakku engka wengkalinga suaraku sendiri makkada la ilaha illallah." Iyanatu ampai, Pak, Bu, iyaro engkai anakna, tapodangngi makkada, "Eh, nakku, baca sangadi ku madang iko je bicika, Nak." De'garo to mario, Pak, Bu, yakku anakta sendiri, keluargata sendiri podakki la ilaha illallah. Engka indo maddunnu-dunnu we matanna wettunna madang apa anakna sendiri nangkalinga waramparanna sendiri makkada la ilaha illallah. Jadi, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapabiasangngi ro, Bu. Jadi, lisuki matu, cinampa ku meki matinro purani baca ro, tabaca-baca ni ro. La ilaha illallah, la ilaha. Tapakanjaki bateta, aja to mabbici-bici, panasaggai lakketta umpamadang. Karagaki la ilaha illallah. Kalakkena apa je tu? Masa ngammadang de, pakanjaki. Poda men lakketta makkuatu ya apa? Makkoi pa. Iyatu kumongkalinga ka makkada la ilaha laku meka matinro berarti upagguru tu aleku madang. Napahani tu lakketta baca sangadie. Jadi itu. Yang selanjutnya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah menghadapi orang tommadang, yakku menghadapi ke orang tommadang aja tami tawa. Namo pekko pa melo ta mita tommadang, ye, apa engka tu tau mitau mita tommadang, nassabari apa? Nassabari mitaui aja gammai salah alami ro malaikat mau. Iko je nattama je, ayo, mitau ko je attama pe iya gana cabu malaikat mau e. Degaga salah alamakna. Pura yang kalingi ro kisana Nabi Sulaiman ro. Di, Nabi Sulaiman maccarama, Nabi Sulaiman patappangka to baru tama tu dabba sideppena to baru. Niyaro to baru engka ciddi tau natangnga kaumna Nabi Sulaiman. Be, bulisa bawang nataro patuli aleni tangnga. De nametta iyaro pa, lettuna ceramah Nabi Sulaiman, lanya to iyaro tauwe, pa to barue. Major maka Nabi Sulaiman, niga iyaro na to barue. Kada de to metto upodakko, kada de podangnga, kada iyaro yaseng malaikat mau. Kai mape pe atuliang natangnga, kada de to metto upodakko, kada podangnga. Kada itu biasa kuangka to natangnga, berarti metu nacabu nyawana. Kada, oh, Nabi Sulaiman, tulia mi natangnga unnang. Maka Sulaiman, metu nacabu kapa nyawamu. Maka de pakko Sulaiman, apa macca togi siku parentangi. Alengnga anging, napaluttuka anging mabela, napaluttuka mabela. Ipaluttuni ero tauwe pa lattu India. De pananno pole ajena, pole ri angingnge, tappakkade malaikat mau, meko lo tega. Memang iko, mate memang ko ko India. Iko bawa amateammu lo India, de nakumaladda mareppa. Iyanatu ampai buku loki pasae, loki ma majelis taklim sekecamatan, nangka to baru tuli tangnga-tangngaki, lisuni masiga majjenne. Jadi pasagai karianga to pangka tuli tangnga-tangngaki karakau malaikat mau na iyaro, lisuni sia majjenne. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak, jadi degaga salama-lamana malaikat mau. Iyanatu ampai dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala menghadapi orang to ki kasi. Bennengnge magale gore iyaro to madangnge ciddi nagorang. Ewaika e dengan kalimat la ilaha illallah. We, balika dengan kalimat la ilaha illallah. Tapi yakin dan pasti ko to makanja, Pak, ibici tomi ko malaika'e. Aga pabbicina malaika'e ko to makanja? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i, wahai jiwa yang tenang, keluarlah dengan penuh kasih sayang Allah. Macabbolo-boloki malaika'e. Eh, aja manennang. Eh, atanna Puang Allah Ta'ala, aja manennang. Aja mitau. Maloppo musalai, maloppo pittajakki ri esso monrinna Puang Allahu Ta'ala. Yako to mabiasa, Pak, ikutanai makkada meki mate, makkada manennanga, meki mate, mitauka, meki mate, kada, mitau laddaka. Tapi yako to makanja ibadana wattunna me cabu nyawana, maka ia berteriak almarhumah, tomatoa malebbitta pobangnga, Pak. Aga nasang wattunna me mate, cabuni nyawaku, Puang. Mati bagiku adalah nikmat terbesar pemberianmu. Nasaba yakin almarhumah, makkada makanjani onroanna, Pak, allalengenna, lempuna, mabelana, lettu tama suruga, pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sampena icabu nyawana dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappole tega pa icabu nyawae? Mappole ri aje lattu messu okko ulunna. Iyanatu ampai ko engka tau pammita to madang, makkapesa pole yawa itu lattu menre. Tappa engka tu tau paku lo mita to madang, tappa nakapesa ajena. Macakkeni, macakkeni. Macakkeni. Ada mapai? Meni mate. Aja na tapaui pa kuro docculinna, aja kalau macakkeni. Cukup pa ikapesa-kapesa, apa dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu ada yang tuntung. Pekko je carana tu mattuntung to madang? Iya. Misalnya contoh, ulu, barongko. Kan jelas di buku sana, dia nama langu ya soto. Misalnya ulu. Perlu ladang kesebenarnya soraku yang pas sama. Jadi ulu ya ulu, ha? Aja mau bajara jawi, pangka ji tu mappamada pa nambajara jawi. Napaggora. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Aja, tabici bani. La ilaha illallah. Aja napaloppo sorae. Aja naipaloppo sorae, aja to tallago. Apa engka tau pamappamadang, aggorai, lagoi. Ustaz, goraki sepatu to banta-banta. Nangkalinga muga, namoto banta-banta, pa yakku madangi Allah mengizinkan bagus pendengarannya kembali. Makanya orang to madang itu peka pendengarannya, Bapak Ibu sekalian. Aga moni iya tama, nasaba magai orang to madang peka pendengaran. Kenapa dibisi? Supaya suarata ba nangkalinga. Yang kedua, aja tallago. Pangkatu to mappamada lagu. La mati. Ya ku mate ni kuaro de gaga na. De pa nalattu nappa kadella agar tidak ada. Iyana tu ampe ana aja na to lagu pa lagu laddaga kita pamate na la apa minang kalinga. Oh, de gaga na. Jangan to lagu, ha. Jadi ku angka lagu bahasa kene, la cukki lakkana, he. Aja na mulagu. Iye pe ku jaji mati ko na matu mangaji ku mattasi tauwe. Ini Bapak Ibu sekalian, dipersingkat saja. La ilaha illallah bisa menjadi Allah. Allah bisa menjadi lillahi, lillahi bisa menjadi lahu, lahu waddi mancaji huwa, huwa menjadi hu. Itu Bapak Ibu sekalian. Bahkan engka tau pa de nanulle paui la ilaha illallah, de nanulle tabbuka sumpanya. Maka tuntung tapudangi, maka ndo talqin dalam hati, tapoi laleng atitta, tapoi laleng atitta. Maka orang yang baru saja meninggal dunia, Bapak Ibu sekalian, aja langsung tasalai. Ada orang pa yang meninggal dunia, baru-baru meninggal dunia, manganga sumpanna, jurra matanna, aja langsung tasalai. Engka apa tu tau pasilalona mate manganga sumpanna, pajurra matanna, tappa sibuk sappa kaing. Ampai makaddo mani timunna, nappa mena tanra. Iya nampai sio mani kaing. Silalona pa kumangangi langsung muparapa, akan rapa itu. Silalona bulla matanna, Bapak Ibu sekalian, tappa muparapa masigi, akan rapa itu. Tapi iya ku makaddo mani nappa muparapa, itu yang sulit. Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Langsung dicabut. Mabbaju barui, buka masiga bajunna, aja na makaddo pi. Langsung dibuka bajunya. Dengan tujuan apa dibuka bajunya? Sedekahkan kepada to passempajangnge. Napake massempajang, yakin dan pasti pakan dapat pahala. Yang penting kumpabberengngi bajunna tu mate, aja mpo judulna. Kade engke bajunna bapakku napake mate. Makkade bali bolana, pole de na tu kupake, de na kupake. Kupake gelo mattassia, nakkada malaikatmu, engka mopi pada monri ro. Aja na tapo judulna, Bapak Ibu sekalian. Setelah itu, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, purana iyaro pa, isamponi kaing pa to mateta. Kaya itu ku to mate, ku to malasa pa, dua diona. Ciddi dio to malasa, Dio pacci na mana, tania pada to mate. Yang kedua, dio to mate. Nappa nitaroni. Nah, setelah itu mau dibuka itu, Pak, mau dikasih lihat wajahnya bisa, tidak, mau ditutup bisa. Nah, datang maki, Bu, mamalaya. Kalau datang ki mamalaya, Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, naik ki di atas rumah, yang lebih banyak naik di atas rumah adalah ibu-ibu, bapak yang menunggu di bawah. Kita, Pak, yang di bawah, jangki langsung cerita. Namo anggota alat-alat da siruntuki, tapi aja jo langsung maccarita. Ya, kumeki langsung neo maccarita, sialau talattu tappa penre limatta jo makkue. Koding. Setelah itu berdoa maki. Aja mona malampe doata. Saya biasa sampaikan, Allahumma ghafir, koma, li almarhumah Puang Bangnga. Tapi aja mutappu komana ronnanga. Maksudna koma iyaro leppaki koro. Pangkagasi baja pau kada Allahumma ghafir koma li. Contoh. Tappuni, menreki ase bola. Khususna ibu-ibu. Jangki langsung cerita, Bu. Purane ripanu amplota, setelah dikasih turun amplota, Bapak Ibu sekalian, doa maki. Setelah doa, yaku weddikki be mangaji-ngaji, ngajiki. Ya, ku de kesempatatta doa saja. Yaku de musse mangajie, de to musse milla doangnge, de to musse massalawae, de to musse massikkirie, keme banni golla-gollae. Iyana to onnang engka golla-golla bagiakki. Cocok ero, supaya kema-kema de to maccarita. Engka ga tau pamega carita ku makkema golla-golla? De. De gaga, Pak. Iyana to ampe engka golla-golla ku engka to mate. Imimmi-mimmi supaya de to maggosip. Engka to makkutana, "Mapi ja tuli golla-golla lemmani, golla-golla, golla-golla?" Iye, mimmi supaya de maccarita. Iye, ko engka to maggosip, Ustaz, na mimmi mompe golla-golla, alengi dua. Maggosip mopi, Ustaz, ale sisengi tallu. Iye, ko manu mopi, ale sisengi lima, de na to tabbuka sumpanna. Nangka apa je pammalaya panakanna dua-dua punna bola, maggosip tomi, cappu toni golla-golla yolona. Pangka metto pade na mimmi golla-golla, nambah si. Ini Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, Bu, setelah itu kembali maki, di apa mi orang matita, dimandikan mi, dikafani, disolati, dan diantar di peristirahatan terakhirnya. Fa in kana shalihan qala qaddimuni. Yakku to makanja pada-padanna almarhumah, maka teriakanta Bapak Ibu sekalian, pasigaki kallau, pasigaki kallau, pasigaki kallau. Melo manekki tu matu ku mateki iyaro ipuadaro, pasigaki kallau, pasigaki kallau. Sampai tapa di kuburan Bapak Ibu sekalian, pura ipanota dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, purana ipanota pura tetimbung, pura tale timbung Bapak Ibu sekalian dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka datang gurutta Pu Imang. Setelah sudah dibacakan talqin oleh gurutta Pu Imang, maka kita kembali semua masing-masing ke rumah. Maka yakin dan pasti, Pak, almarhumah sudah dalam keadaan istirahat. Pajani kasi malasa, yakin dan pasti ipa istirahat toi di alam barzahnya Puang Allahu Ta'ala. Itu yang mau dicari, Bu. Iyaro me isapparo. Istirahatki matu ko lino nasaba mateki. Istirahat toki matu ko kiburu. Makanya apa yang dikatakan amal ibadata? Almarhumah atanna Puang Allah Ta'ala Puang Bangnga. Maggano, ye kuangke malaikat makkutana, iya pajjawabpi. Aga pakkutanana malaikat, marepe napodaki pattassipa. Bahkan saya sering sampaikan, "Man rabbuka, niga puammu?" Aga jawabpi, "Allahu Akbar." Itu marepe koe. Jadi gitu matu, engka tu matu malah sila da jawabanna. "Man rabbuka?" "Allahu Akbar, Allahu Akbar kabira, walhamdulillah katsira, wa subhanallah bukratan wa asila." Makkeda malaikat, "Oh Puang, lampe pa jawabanna iyaro atammu yawe, boe, lassi pa je jawabpi." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Musseng moga jero? To Desa Pananrang tua. Musseng mo Desa Pananrang, mappammula benena, lattu yawana passempajang maneng." Cocok ni ji. Jadi ini dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Pak. Jadi sempajang likutanaki matu kuro, tidak ada persoalan yang lain kecuali sholat. Ya, ku makanja sempajangi, bu, makanja toni tu jokkata lao dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lattu tamata ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Jadi degaga mi pakanjaki patuo tau ko lino koe, kecuali passempajangi, tapakanjaki lalo sempajangnge. Tapi engka toji tu tau, Pak, nallupai memang masigie. Nasaba magi makkoi caritanna. Kira-kira pa yakumi pasibandingi, tegae maloppo, tallo manu'e atau bulu'na paleteang? Namo anak-anak makkada to bulue. Di? Tapi coba gare. Coba gare tala iyaro tallo manu'e. Ha? Nappa mupaddeppe ko matatta dua-dua. Nappa muita bulu'na paletteang, ro maloppo, tallo manu'e to bulu'na paletteang. Ha? Maloppo tallo manu'e. Iye. Kuatoni tu masigie. Iya ko engka tau pamaloppo linona ko matanna, de metto nite masigie. Iyanatu ampe iyaro lino, ekke lima yaddempareng yolona matatta. Tega onrona ekke lima yaddempareng yolona matatta linoe, Pak? Okko sempajangnge. Hayya 'alas salah. Yaddempareng. Iye. Tama siasa, hayya 'alas salah, yaddempareng. Yakko ekke lima ni ero tallo yaddempareng yakko yolona matatta, kira-kira pitani ga bulue? Pitani tu, tegana maloppo, malopponi bulue. Begitupun dengan gambarannya dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ko engka to maladde mappoji ko lino, na maladde nataro ko matanna, nallupai memeng masigi. Ka apa je tau pai tuli sibuk-sibuk. Iya pa iya ku lino me lallupa sibuk memang tauwe. Kita ya bilanganna lino ah. Iya ku pura ipaputei, pabolongi si. Iya ku pura ipaponcoki, palampeki si. Iya mitu lino. Ku pura isangking, idompessi. Mapi jadi engka mulo massempajang iko, ai, iya, sempajang iko padusung na to sibuk je padusungnge. Na de tu paja sibuk padusung na sibuk-sibuk je padusungnge, sibuk-sibuk, sibuk-sibuk je. De'gaga pappajana tu sibuk dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ku kapang-kapang lino, tapi mohon maaf, apa engka to kada, iya ku makkue tu pale Ustaz ipasembangi. Ilallungi lino, pada-padana ilallung air. Aja lallung pasembangi. Di yaumul hisab nanti, Pak, di hari pertimbangan nanti, itimbang matu antara akhirat ni ke lino, naku pada-pada timbanganna, de to tama suruga, de to tama neraka. Engka apa to kara kanja pa tu? De satu nama kanja pada to lisu kampotta. Jadi mesti pakkaminang matana adalah akhiratta, yaku matana ni arai, mesti maccio ni linoe dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tega onronna iyaro, Pak, ipakanjaki ni sempajangnge, ipigau ni sempajangnge, tapi yakin dan pasti masigita koe pae termasuk mega pabberjamana. Magi na macca kecariti, Pak, pama biasa mutoka leppa mabberjama ko masigita. Tapi iyaro marajjingi mabberjama, kabbi-kabbi kasi iyaro makuttue. Aja moje mucaramai, Bu, kabbi-kabbi mui. Lalu ki yolo bolana, nangki tudang-tudang ko pangka-pangkae. Aja mo makkatta, berarti tabbicara pakkomiro. Engka mo tu matu nangka na masiri. Lalu ko si matu assara nangka sido. Engka tu matu nangka na masiri gara-gara lo male bonna na kada laba ni, Pak, Bapak Ibu sekalian. Saya kira seperti itu, Bapak Ibu sekalian. Banyak hal yang saya ingin sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai kesimpulan, massipaki, Bu, pada pajjewe di, sipaki pada pajjewe. Kira-kira pa anu kaminang masempo ko pasai pajje tu kapang. Iya ku 5000 yalli pajje, bau, mega ladde na natuju. Iyana riaseng masempo na maroa. Ite gare, Pak, namo 20 juta mualliangngi sapingnge, name munasui, na de mutarongi pajje, Pak, de tona malunra sapingnge. Agi sappa pajje. Iyanatu ampai ku manreki sapi na tappa degaga lunrana, apa igoroangngi tauwe? Pajje! Pajje! Tappa pajje sappa. Jadi massipaki pada pajje, Pak, detto na matanre ladda, detto na mariawa ladda, sederhana tapi sappa ko tauwe. Itulah yang diinginkan, Bapak Ibu sekalian, mettani matu mateta, tapi tuli nasappa mopa ki tauwe. Makkada, "Benneng engka mopi anu, benneng engka mopi anu." Tuli isappai nasaba magai, nasaba decenna dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira seperti itu, banyak hal yang saya sampaikan, akan tetapi waktu yang membatasi kita. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagai permintaan dari Pak Dusun, mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita doakan almarhumah tomatoa malebbitta Puang Banga. Mudah-mudahan dengan doa tadi dijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya minta kepada anak yang ditinggalkan, anak lima, lima. Saya meminta kepada seluruh anak yang ditinggalkan, yang hadir, yang di luar atau yang di dalam rumah, ya, ku ilo doangi matu almarhumah indota, tengngarangi tappana, mintaki kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah kita doakan nanti almarhumah, Bapak Ibu sekalian, keikhlasan ta semua, kita doakan juga kedua orang tuata. Yakin dan pasti engkata hadir ilalenna iye wennie, nasabari anrasa-rasanna kasi duai pajajiatta, indota nekia ambota. Astaghfirullahaladzim. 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 الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إلى النبي مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، خصوصا المرحومة tomatoa malebbiku Hajjah Pobang. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ya Allah, ya Tuhan kami, ri lalenna iye wennie Puang, engka manenni tu kasi wija-wijanna almarhumah. Makkai dua limanna e Puang, taddampangi kasi maraja sininna tassalanna almarhumah, ya Allah. Baik disengaja maupun tidak disengaja, ya Allah. Tempatkan di sisi-Mu, tempatkan dalam surga-Mu. Tapalapi-lapingi appalanna e Puang, namaloang kasi kibburuna, namasiang kasi kibburuna. Ya Allah, ya Tuhan kami, seluruh anak yang ditinggalkan oleh almarhumah, ya Allah, anak yang saleh dan salehah, anak yang saleh dan salehah, anak yang saleh dan salehah. Idi mani tu massilessureng lima kasi, millau doangengngi duae pajajiatta, simase-maseki massilessureng, simase-maseki massilessureng, simase-maseki millau doangengngi kasi duae pajajiatta. Ya Allah, ya Tuhan kami, ri lalenna to iye wennie pabu. Pada ye kuangke duae pajajiatta yolona matatta maneng, ye mettaena mate nekke ye tuwe mopa kasi ri lino, pada engkaki millau doangengngi kasi indota, iyanatu indota kasi makkunrai, wettutta najajia tabbollo-bolloi kasi darana, mapeddi tu kasi indota, bennengngi yalengngi piliang indota ri Puang Allahu Ta'ala, alena ga mate yarega ana'na salama. Gora tu indota makkada, "Oh Puang, alani nyawaku kasi, tapasalamai kasi anakku." Mage pale engka mopa kasi anana. Naruntuni indona gora-gora kasi mapeddi ri onroanna. Naruntuni indona kasi malasa degaga kasi jampangi. Nagarra-garrami indona. Sakkarupa napodangngi kasi indona, de'garo namassi nyawata pabu, maladda yaddoroki to laingnge, maladda ipakaraja to laingnge, nangka mu kasi indota makkasiasi. Ri lalenna to iye wennie pabu pada engkaki millau doangengngi ambota, iyanatu oroane kasi bapata. Iyanatu oroane kasi ambota, wettutta biccu nasalai bola nabbeang kasi sirina sappa dalle allala, rela ambota ipakasiri ko to laingnge, rela ambota igarra-garra ko to laingnge, maddara-dara tu kasi ajena ambota. Maddara-dara tu limanna kasi ambota, mappalla-palla tu kasi awana matarie ambota, bakkang engka kasi ambo jokka ri tengngana pasae, namma elona ambota yolona kasi pabbalu sandalae, namma elona Yolona ambota kasi yolona pabbalu sandalae, mitau passui doina jagammai nallangi sandala baru, degaga kasi nabalanca anana. Rela ambota sape kasi pala ajena. Rela ambota kasi maddara-dara pala ajena. Yang penting mabaru manengngi kasi pakeanna anana. Tapi mage pale engka anana, nadapi mato ambona najillo-jillomi ulunna. Sakkarupa napodangngi, nagarra-garrani kasi ambona. Lala-lala matanna ambota maddunnu-dunnu kasi wai matanna. Bakka nakka limanna kasi ambota, "Oh Puang, alani nyawaku kasi masiga Puang. Iyami wajjajiang wija-wija supaya engka kasi parakaika. Magi pale na wija-wijakku sendiri kasi panrasaika." Allahumma ghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil. Pa Bu, taddampangi ka kasi maraja. Degaga tu ulawang mattekke nalekki duae pajajiatta nasaba degaga kasi waramparanna. Sogiki makkukue nasaba duae pajajiatta tu. Engka tu ambo moto tengnga benni sassakeng guluanna. De napaja terri millo doang, "E Puang, degaga kasi waramparakku walengngi anakku. Tapi maddunnu-dunnu we matakku, e Puang, e mappala limakku, e Puang, tapasalama anakku, tapasogui kasi anakku." Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Khususan almarhum Pambang. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hari kata minal lahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.